Шупашкарта пӗрремӗш хут пӗтӗм ҫӗршыври ача-пӑча фольклор ассамблейи иртрӗ. Халӑх юррипе ташши уявӗ тӗрлӗ регионти пултарулӑх ушкӑнӗсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пуҫтарчӗ. Конкурса хутшӑнакансем тӳресене мӗнпе тыткӑнланине Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Уяв кӑмӑлӗ фойерех пуҫланчӗ. Илемлӗ ҫи-пуҫ тӑхӑннӑ ҫамрӑк артистсем пурте савӑк кӑмӑллӑ. Ушкӑнсем сцена ҫине тухас умӗн тепӗр хут юрӑсемпе ташӑсене аса илчӗҫ. Пӗтӗмпе республикӑн тӗп хулине 56 регионтан ултҫӗр ача ҫитнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енрен те. Вӗсем юрӑпа ташӑ, вӑйӑпа уяв йӗркисем урлӑ хӑйсен халӑх культурипе паллаштарчӗҫ. Мускав облаҫӗнчи «Радоница» ансамбль Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Ушкӑн Архангельск облаҫӗнчи халӑх пултарулӑхне тӗпченӗ май конкурсра вӑл тӑрӑхри юрӑсемпе тата ташӑсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри артистсем те пуян та кӑсӑклӑ концерт номерӗсемпе тыткӑнларӗҫ. Ку фольклориада пирӗн республикӑншӑн вӑл питӗ паха. Пӗр енчен эпир куратпӑр, Раҫҫей мӗн тери пысӑк, мӗн тери аслӑ ҫӗршыв, мӗн тӗрлӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх пурӑнать Раҫҫей шайӗнче. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, хӑйӗн ташши, хӑйӗн юрри. Эпир вӑл ташӑ-юрӑна курса, вӑл мастерсемпе пӗрле ӗҫлесе пуянланатпӑр. Унсӑр пуҫне эпир тӗрлӗ регионсене хамӑрӑн пахалӑха кӑтартатпӑр. Хамӑрӑн чӑваш чӗлхипе вӗсене савӑнтаратпӑр, хамӑр ташӑ-юрӑпа савӑнтаратпӑр. Пирӗн хамӑр республикӑри коллективсем мастер-классене хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне шайне те ӳстереҫҫӗ. Пӗтӗмпе пултарулӑх конкурсӗнче мала тухассишӗн 43 ушкӑн тата 17 юрӑҫ тупӑшрӗҫ. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх ачасем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Кашни номер пуян та хӑйне евӗрлӗ. Уйрӑмах уява хутшӑнакансен капӑр ҫи-пуҫӗ конкурса илем кӳчӗ. Ассамблейӑна Раҫҫейри халӑхсен культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкӗнче ирттерни те пӗлтерӗшлӗ. Фольклор халӑхӑн чунне туллин уҫса парать. Эпир ачасемпе пӗрле сӗтел хушшине ларса калаҫатпӑр, мӗнле халӑхӑн ӳнерлӗхне упраса хӑварасси пирки, мӗншӗн вӗсене ҫак фольклор килӗшет. Ҫавна сӳтсе явапӑр специалистсемпе те, ачисемпе те. Фольклор ассамблейи 2006 ҫултанпа тӗрлӗ регионта иртет. Чӑваш Енре вара пӗрремӗш хут. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗпе пултарулӑх конкурсӗн тӗп тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва несӗлсен йӑли-йӗркипе ҫывӑхрах паллаштарасси, тӑван халӑх культурине хисеплеме вӗрентесси. Ҫакӑн пек уявсене ҫамрӑксене ытларах явӑҫтарни халӑх пуянлӑхне ӗмӗрлӗхе упраса хӑварма пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Леонид Петров.